yekkaten aman s lmus, am win yugmen s uɣerbal. Am win yekkaten aman s lmus, am win yugmen s uɣerbal. Am win yekkaten aman s lmus, am win yugmen s uɣerbal. Am win yekkaten aman s lmus, am win yugmen s uɣerbal. Am win yesɛan meɛna ixuṣ, yeggra-d i tarda n leḥwal. Am win yesɛan meɛna ixuṣ, yeggra-d i tarda n leḥwal. Am winna yerkan di leḥbus, am winna yerkan di leḥbus, neqqar ad d-yuɣal. Am winna yerkan di leḥbus, am winna yerkan di leḥbus, nettraǧu melmi ad d-yuɣal. Teṭṭfeḍ i uɛdaw afus, izwar-ik yekcem leḥlal. Teṭṭfeḍ i uɛdaw afus, izwar-ik yekcem leḥlal. Neggra-d anɛam tanimsus, acḥal rẓageḍ ay awal. Neggra-d anɛam tanimsus, acḥal rẓageḍ ay awal. Yewwi-d gma ar ɣur-i lmus, yewwi-d gma ar ɣur-i lmus, yewwi-d gma ar ɣur-i lmus, nettemberraz am lmal. Yewwi-d gma ar ɣur-i lmus, yewwi-d gma ar ɣur-i lmus, nettemberraz am lmal. A win yettargun agus, iɛedda-k yeǧǧa-k lḥal. A win yettargun agus, iɛedda-k yeǧǧa-k lḥal. Jeddi-k yeǧǧa-d abernus, yeǧǧa-yak-d ula d uzzal. Jeddi-k yeǧǧa-d abernus, yeǧǧa-yak-d ula d uzzal. Yeǧǧa-yak-d jeddi-k abernus, yerna-yak-d ula d uzzal. Mazal tekkateḍ-asen afus, mazal tekkateḍ-asen afus, mazal tekkateḍ-asen afus, ass-a teggraḍ di lmuḥal. Mazal tekkateḍ-asen afus, mazal tekkateḍ-asen afus, ass-a teggraḍ di lmuḥal. Am win yekkaten aman s lmus, am win yugmen s uɣerbal. Am win yekkaten aman s lmus, am win yugmen s uɣerbal. Am win yesɛan yerna ixuṣ, yeggra-d i tarda n leḥwal. Am win yesɛan lameɛna ixuṣ, yeggra-d i tarda n leḥwal. Am win yerkan di leḥbus, am win yerkan di leḥbus, ad nettraǧu ad d-yuɣal. Am win yerkan di leḥbus, am win yerkan di leḥbus, neqqar ad d-yuɣal, neqqar ad d-yuɣal, ad d-yuɣal. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ihi, attan, les Kabyles palestiniens rebḥen iḍelli Lmerruk. Ferḥen. Les Kabyles palestiniens ferḥen. Ferḥen d ayen kan. Ad ttneggizen. Leqbayel, les Palestiniens, ils sont très contents parce qu'ils ont gagné le match arabe. Les Kabyles palestiniens arabes ont gagné le match. Iqbayliyen, Ifalesṭiniyen, Iɛerbuben, Izzayriyen, inselmen rebḥen lmatch. La Rebbi ma tzemreḍ akk ad t-id-tafeḍ akk. D acu tura wagi? D aqbayli, d aɛrab, d ineslem, d apalestinyan, d azzayri, yerbeḥ lmatch. Xemsa yid-wen trebḥem yiwen n match. Ffeɣ-iken leɛqel, ah. Ba, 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 ba. Acḥal les équipes, ṣafi? Xemsa les équipes contre un club. Trebḥem lmatch. Ah, telha, telha. Ferḥet ay Aɛraben, ferḥet, ferḥet a Leqbayel, ferḥet. Ah, ferḥet a wladi. Ferḥet, ferḥet. Wellah ar d ad d-tegrim am weɣyul yeččan taberdast. Wellah, a jmaɛ liman. Ar d ad d-tegrim am weɣyul-nni yeččan taberdast. Cfut ɣef dadda-twen Ḥmed d acu i wen-d-yeqqar. Ar kra n wigi yugin taqbaylit, kra n wigi irekḍen yemma-tsen, iɛemmden i tmerɣiwt. Tiens, dɣa ad d-nuɣal ɣer tmerɣiwt-agi. Ad s-iniɣ kan i Butebun-agi, i Cengriḥa d terbaɛt-is, lukan les services de sécurité, la DRS-agi, parce que ẓriɣ ttwalin-iyi-d, deg mi ara d-kkren, ameẓẓuɣ-nsen sya, ameẓẓuɣ sya, ttceggiɛen akk les trucs, les puces électroniques-nni-nsen, les parasites électroniques, d'ailleurs, acḥal iberdan ad ttceggiɛen, 10, 15, akka deg umasin akk ad ttawin lweqt dagi. Ala d Iqbayliyen, d Iqbayliyen ssexdamen-ten am iṭeḥḥan. Ad sen-d-iniɣ dɣa la DRS-agi. Ad d-inin Ṛebbi-nwen. Yeɛni mi truḥem tettawim-d Leqbayel, neɣ vous accusez le MAK, le Maroc, Isṛayil, yesserɣ tamurt taqbaylit. A ccmayet! Uqbel ad ikumaṣi wannect-agi. Uqbel akk ad ikumaṣi tmerɣiwt-agi. Moi, 1er juin, neɣ le 2 juin, neɣ le 3 juin, neɣ anda cfiɣ. Tesɛam yiwen n uqjun, dagi di l'Angleterre, qqaren-as Ben Sdira Saɛid. Izenz-iken-id à l'avance. Mazal la vidéo-is attan tella, ruḥet ad tt-twalim, ma tebɣam, ur tt-tesɛim ara, ur tt-id-ceggɛeɣ. Iqqar-asen belli attan ad teḍru yiwet n lkarita, lḥaraiq, aqwa lḥaraiq, anda n Ṛebbi n baba-s, f lɛalem. U yerna organisé. Yenna-t-id akka, yenna-t-id akka. C'est des feux organisés. C'est-à-dire, le plan a été préparé. Ad truḥem ar wagi ad t-id-tawim. Ad ɣa l'enquête la Kabylie tekfa. Awit-tt-id, a ccmayt, ad qeɛdeɣ lkul-agi. Maca tilawin ad ttaḍsant fell-i. Xaṭer ẓriɣ tilawin da yi-ttɛassant, lkul, Sidi Ḥmimuc, Zziniɣuc, ad qeɛdeɣ akk iman-iw wac da. Ad kmaṣint ad ttkritikint, tablust-is texreb, ayennat. Accah, voilà. Ruḥ ad tɛasseḍ argaz-im, neɣ ad tzewǧeḍ, ma tzewǧeḍ ara. Akka, ihwa-yi, ihwa-yi, qeɛdeɣ lkul-iw. Imi tenna, ayen ur ttawin ara Ben Sdira-agi, neɣ ayen i d-dumundin ara l'Angleterre, neɣ une enquête ar wergaz-agi ad t-id-awin, d'ailleurs, c'est ce qu'on va faire nekkni. La Kabylie, on va demander que les instances n weɣrum-agi, parce que les instances n weɣrum i nesɛa mačči international, les instances n Hamham, la les droits de l'homme, la les droits de la femme, la les droits n Uqbu. Ulac, la les droits iɣersiwen, la rien du tout, ulac akk le droit-agi. Ass-nni ad ken-ihdu Rebbi, awit-aɣ-d Ben Sdira-agi, xedmet l'enquête ad d-yini anda d-yewwi ccɣel-agi. Ma d Ferḥat i s-t-yennan, dɣa ad d-yini d Ferḥat i t-yennan. Ma d Tewfiq, ad s-d-yini d Tewfiq. Ma d Cengriḥa, ma d Xaled Neẓẓar i s-d-yessawḍen lexbar, ilaq ad d-yezzenz. Neɣ d Ḥmed Aberkan. Ad d-yini Ḥmed Aberkan i yi-d-yennan, yessawel-iyi-d di tilifun, mais là, j'avais la preuve. Ssawaleɣ ara i yeqjan am keččini. Ahaw kan. Rnu-yas daɣen tagi, ma tebɣam ad d-ibin lḥeqq. Akk iɛerbuben ixeddmen les lives ɣef tmes taqbaylit, jamais udren-d les 230, 240, 250 brûlés, morts vifs. Ad ttadren rebɛa iǧadarmiyen-nsen. Ara ttadren aqjun-nni ttceggiɛen akkenni à la Kabylie. Acu t-id-yewwin akk à la Kabylie akk? Acu t-id-yewwin? Amek yeẓra tella tmes? Comment? Amek yeẓra? Ulac l'information, ulac. Amek yeẓra? Amek, amek? L'Algérie, les journalistes algériens, télévision algérienne, jamais tehder-d akk ɣef tmes la Kabylie. Amek netta i yellan à 600 kilomètres, neɣ anda ẓriɣ Rebbi, insa anda i yezdeɣ, yeẓra belli tella tmes i tmurt taqbaylit. Amek? Init-iyi-d amek. Ma d abɣa teḥdayin i yesɛa d taḥbibt-is d taqbaylit, ilaq ad tt-id-tzenzem. Ilaq ad tzenz iman-is yir ssekka ma d nettat i s-yessawlen, aql-aɣ nerɣa. Netta uma tessiwleḍ, ha? Iwet-iyi waɛrab, alufan ssin. Ha? Cetkaɣ i waɛrab, ufiɣ gma-s. Ufiɣ ziɣ d gma-s. Akka i qqaren s teqbaylit waqil. Zik-nni, yenna-ak cetkiɣ uṛumi, akken iruḥ cetkiɣ, ufiɣ d gma-s i yellan din. Amek ara nexdem tura nekkni? On demande de l'enquête valable. Ruḥen wwin-d akk msakit les jeunes. Larebɛa, serɣen le MAK. Isem-is, le MAK i yesserɣen. D nekkni le MAK. C'est des jeunes, xaṭer-iten akk hana daxel lḥebs. Ad sen-ḍeggren lḥayat-nsen. La jeunesse, a winnat, la jeunesse, ma iruḥ-ak useggas. Aseggas, déjà, wigad i yesɛeddayen l'armée msakit. Les 2 ans n l'armée, ẓer, c'est une perte énorme dans ta jeunesse. Énorme. Nuna ɣ-gabren, mi tewweḍ 20 sna k-awin ɣer l'armée. Ɛamayen a ddin n Ṛebb. Ayɣer i t-id-filmin? Ayɣer ruḥen ɣur-s les journalistes? Amek? Ilaq ad tili l'enquête ay atmaten. U yerna iqjan-nni yellan di en Kabylie mmuten awer kkren. On n'a pas besoin d'eux. Iɛerbuben yemmuten, ẓriɣ, c'est-à-dire, di ddunit di ǧahennam i ttɛicin, direct ar ǧahennama. Mais pourquoi on parle pas des Kabyles morts? Pourquoi on parle pas même tizemrin ur tt-ttadren ara? Qqaren-ak rɣan les hectares, les hectares. A tizemrin, yiwet tzemmurt teɣleb 20 les hectares-nwen, a ccmayt, ay iɛerbuben iṭeḥḥanen. Ad kkseɣ aṭeḥḥan-agi, voilà. Fehmeɣ, muqel tura, yiwen lɛebd, ay atmaten, Ilyas Bazizan-agi, ha, yiwen lɛebd, muqel acḥal i d-yekteb. Yiwen. Yiwen, une personne, ha-t amek ixeddem nutni, wigi umi qqaren les parasites-agi ssexdamen, d aqbayli. Acu akka i d-yawin ar ɣur-i, ay aṭeḥḥan? Ilyas Bazizan, acu akka i d-yawin ar ɣur-i, ay aṭeḥḥan? A ccmata, a yir lɛebd. D acu txeddmem tura? Ay, wigi yettɛeggiḍen akka Palestine-agi, attan terbeḥ JSK, les Kabyles ferḥen, a sidi, la Coupe arabe, ddin n Ṛebbi, Muḥemmed, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Lukan ad d-yekteb wabɛaḍ, ad d-yini l'Algérie terbeḥ neɣ tewwi la coupe, nekkini supprimer. Ur tettuɣaleḍ ara akk ad twaliḍ Ḥmed Aberkan. Awer timlilit à vie. Ttwaliɣ ccmayt am widak nekkini. La JSK. Kksen-awen aserwal s JSK. Kksen-awen, kksen aserwal. Kunwi ttabɛem la Coupe arabe, a sidi, ad twalim, tferḥem. Acḥal i d-iketben akk, ferḥen akk. D iqbayliyen, d iṭeḥḥanen. Vous êtes que des bâtards. Voilà acu ara wen-d-iniɣ. Vous n'avez pas honte. Ur tesɛim ara nnif d lḥerma. Anef-aɣ i lḥerma-agi n waɛraben. Ur tesɛim ara nnif d trugza. Ur tettmeyyizem ara. D acu i k-d-yewwi waɛrab, Ṛebbi-k? Yewwi-ak-d la prison. C'est tout. L'Algérie, c'est une prison des Kabyles. Ils ont construit tout. Di lmux-ik aql-ak i lḥebs. I lmateryal-ik aql-ak i lḥebs. Lfir-ik aql-ak i lḥebs. Deg ukerciw-ik aql-ak i lḥebs. Deg ifassen-ik aql-ak i lḥebs. Aqemmuc-ik atan i lḥebs. Imeẓẓuɣen-ik atna di lḥebs. Allen-ik atna di lḥebs. Tu es un, non, tu es prisonnier. Tous les organes-inek atna daxel lḥebs. Ay yir zerriɛa. Akk les organes-inek atna di lḥebs. La preuve, ur tettwaliḍ, ur tselleḍ, ur d-theddreḍ, ur tezwaǧeḍ. Rien. U ifassen-ik ur ttuɣaleḍ ara n tezbujiḍ. Ula d tikli tura ad k-ḥebsen. Ad telḥuḍ 20 mètres, c'est bon. Uɣal s axxam. D lḥebs. Akka i xeddmen i lḥebs. I texxamt, 10 mètres la cour, ḍewwer i la cour, tuɣaleḍ ɣer texxamt. Tanemmirt-nwen, juste un coup de gueule, ar tameddit.